Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. Nyabete. Bw'omogambi, bw'omogambi, bw'omogambi omweri, mokore obochinga buna obo mogokora iga, lie down, beka omotwe inse, eparaturi eye, bonsi aye, ntagete korora omotwe inse, ntagete korora omotwe inse aye. Gongera ase omonto. Gongera ase omonto. Gongera ase omonto. Gongera ase ore, rusia okoboko, rusia okoro gongera ase ore. Inki kegenderete iga? Eh? Inde mwachagete obochingo. Kwarasa more ase emento ere. Kwarasa. Kwana. Imoka igoro. Imoka. Mwerese one by one. Ase oboriri bochakire. Chaka. Naye natebia. Chaka ng'wenkere. Eh? Mori gokwana? Mori gokwana masense? Ngotebi nere korwa nyomba nesimi nonyora kingochati kingotoma chimessage ocha ochake konya kondama gakong'omania nafungure esimi yane ng'aka obwate ochake kontinga esengi Bosa igo. chimessage chiane Oya nikwana kira. Amang'ana ayio abwo bono nomosuba oti oyio. Tari ng'a oyone, teba ng'aki magana ayio y'ekebago ekio, ng'aki bono okombeka ekebago ekio? Omanyete egento ngokobekera ime. Ng'o? Ekebago kende chibesa kegonsoa, nkwang'e ebesa iga egankonya nkagora eyanga, ng'etuka naende bono ntakeire onde osabe eroni ekiombe kende, bono ebiombe to tobisabe bionsi pi, mpaka ekiomorero togende Togotebia omosongo oyio iga arasaba. Teba ekebago keria gi'ense, tiga goteba oyone nkongechi ore, naende tindari kende. Inche nkogokorera buya, chinsa Egesagani chinkwa kiane ekere giacha nkwaku, aye namasako ekiarosia ore, endabu, ne? buna oyokorigereria etibi omopira. Aye okonyora amasako ore. Tiri raha egesare kwarakora risoesi ka karaka nonya chingumi nonya enyasi iga bono naki inge iga ri inge risabu. Inche bono nature ng'ite abanto Oi bae babu aba agakora bobe Yeso. Lakini Gesare nkakorengereria sana na okoragera tindagereti, ng'ai bogoetera? Gesare one ng'o nkonyete iga baba ebomba yane, yaani okonya omanyete nere konya enkumi ere okonya yatarire omobere. Gento kende tigokarengereria buya naende na isiko rero. Naende omanyete ndire bono iga na ambulance ogoakera. Tiga amang'ana ayio ng'ere ase eki kianete aba. Egiakorete nagogoteba inche nagwagogeita. Eh, oria tinteti maka naye. Tontebie ng'aki, Nkomoripoti inde ase mosubati oyo nere omoganda. okobera, gose ninche nkobera, gose ng'aki. Oria aye ngoeta aenge nabo bono nigo abwatutete obogima, gose aye noyo iga. Inche Inki otanya gocha botuko noyo otari gonkonya nonkonya nabo otari komotebia oyio nwamenyete abwo, yaani okobuga ng'a. Ngumi eria ero ntang'anirie amatumbo igoro ekabokia tumbo yosisi ero tonyorochi, aye oroche okoyogocha, riria ne risoesi bware gokora, inche engumi eye enge mobere, ngumi nero ake. Inche narenge omonto okoyumba yumba iga, inche nabwate omosimamo one na nyanchama, tonache rimo na nasuke motwe, lakini ebi gwankorire, tiga Nyasaye goika akwabere. Tari mang'ana, nyang'ara goika nabantebetie, omwana oria nkamo omosike oria nkamorora koba egento ekebe, kumbe ebinto mbire ang'o ontebirie, bibwate obomaene, nachia komotema kobwatani, narora namaene, ebinto mbire ang'o ontebia. Lakini bono, yaliyopita si ndwere, wacha nipange yachayo, omoswahili atebete boigo, yaliyopita si ndwere, nipange yachayo. Inche ndere ki nkorera, amache yamemwaika yamemwaika. Naki ba? Mbuya ande Nyang'ara, eh. Inche mbiyande, by the way korwa mambia nakorigire bobe, na bono buna nakonyorire iga, natagete nkorigie nkonyore, ngosaba okwabera esini eria kwaroche yabete moino aria. Yarenge esini engiya, ekiagera konyora twakwanire amang'ana amange, bono, naki nare gokorigia, ngosaba amabera, ndore gose nonyabere. Gose naki ogokana, lakini inche ntagete onyabere, nasabire okwabera ntagete onyabere, ebinto biria twakwanete na ebinto biarenge muhimu sana, torore gose mbiteme kowaka, eh bono naki oroche aya. Bono inche Nyang'ara, nkogotebia ng'a inche timbwati kobua konde gwensi, nkoigwete ng'a omorwori oria nantebeti ng'a nobwate omorai gete iga ogotumeka ebinto gete bita ebinto gete bigocha Tigana biasaria tiga obongo. tigana na Onduso. Bono korwa abwo inche nabo gotoka ng'a nabo mbwate obwoba gete bong'werere because, bono eripoti eria ekero nayeetwe, naende ekero ngochia koinyora buuya, konya namoira aro inche butore ebirengererio ebio, naende nagotebirie ng'a inche ase eng'encho tintageti kong'ea korwania bono iga. Ase eng'encho naigwete ng'a omorai obwate, na omorai ogotumeka amariogo aye ogotindi, omanyete oyio tari konyara korengereria. Oyio nabo arankorere kende gionsi. Tiga ngotebie oyo Onduso, Onduso na omonto ore petty, yaani anchete gokosi chaos kera chingaki, ase eng'encho omanyete ng'a naki, oria nabange efriend yane, bono anchete konya gokosi chaos chinyinge chinyinge chinyinge, agotaka yaani onya gonsekerera ebinto agokwana omanyete mbiri gochi biatwara meaning, jokes bionsi pi agochia okwana. Bono Nyang'ara, inche naki nagotebia ng'a baba aria onsi twagambete, inche konyora are naitabire pi, naende nkwangogetie, mpaka onye natebirie ng'a omokungu na gochia one ere natagete, gantebirie igaa, ase eng'encho nabwate ebirengererio ebi nainche nkorigia narenge omonto. Gotiga nkarora ng'a tiga rende ndagopima iga ngopima eng'encho gete ngotebe ng'a nimbwate omonto, intwe erio ase ense timbwa timbwati rinde ndarora ng'a nkocha ore ngocha oroche mpaka ase buna natagete. Bono ngwatenenete nkoeresere, akakong'aina, okabwata epaara okagenda. Tochieti koganya ngotebi nonya the other side of me, okamotegerera ere bweka, ogakora econclusion, ogasoka. Omanyete ngo ngokorikwa omo obosio igoro orue nonya ngoseka iga, inki kwabwate? Naye nkoborie, ngwakorete amatemo, ogasaba kera egento, kera egento ekenyi, erura, chikaramu, nini, mpaka erogete ogosaba enyia ogoteba eria yagotire, inki kwabwate? Toratoma amatemo. Eh? Nigo kore koko. Aa, inki kwabwate? Inki onyotebia ng'a naa, nkere ndiki kwabwate? Tiga ndarengererie. Orarengererie ki? Bwerese inki ndiki Ngwakorete kwabwate. amatemo, inki kwa inki kwanyorete? Tena. Ayio ogochi. Tenena. Okonya komboria amatemo ngwakorete inche ntige ng'ende ase mama. Ase mama omino nere ogokorete amatemo tena omwana oyo. Inche mbwatoke ng'ende. Onya komboria amatemo ngwankoerete. Ai baba. Etagochia. Ntuga. Ng'ai ogochi. Next next Omanyete omwana oyo amotie omotupa sagini, eh, aometie omotupa, ng'ai ogochi. Gete ase mama nkoenda. Aye ekero gwachire ase mama nere ogochia gototebia egiredi ki kwabwate? Oche omwana oyo. Oroche bono ebinto eh, kora iga, riria aye nere, riria ndaake nyore nasaririe omotwe, tiga ng'a ng'ombe chinsiaga. Ete namachibu egiredi keria kwamboria nyomba naki tokomoboria. Ng'ai ogochia? Tiga ng'ende nchie korora mama. Irana nkogochia. Aye ngotebie? Eh? Ngiye kori mosiko. Torochi ochire? Nki akoeminchera akogenda? Gose ogokwana are gokwana naki nanyorete iga na iga, amang'ana ayio aya. Monto atarenge agokomoita. Gose mwamogosa. Ete negrade tware komoboria, inche ntamanyeti. Kwani omonto nakoboria egrade yane? Ete naki agechiriwe. Nonya naye tomaeti igo kende abwate mpaka bono. Bono nimanye naende rinyomba kwamboria nagotebia inche nakina nasoka gochia isiko timaeti. Mama omino taragotebia? Inche yaya.